jauh-jauh tupat sebaun. Puasa hari Minggu hita Minggu HP anggosian mulana hari Sabat doanggo adong do jala madad tu hari Sabtu doi. Puasa halak Kristen gabe hari Minggu di bahan Sabatna Ala hari Minggu do patulu hodung hari hama mate ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari Jumat ma ibana mate, jala di hari Minggu ma ibana hehe. Ido ala nagabe hari Minggu do hita marpung laho makalason hari haheheoni. Jadi buado taringot sabati tenaon ditatuhon di hari ido hari paradianan Sitong doi alai dung be ari gabe ojahan ni parsaoran nabadia alai ari haheheon ni Kristus ima hari Sabat inama ido ala na parsaoran nabadia ima marojahat di Kristus Yesus lausima ari Sabat dihita jala di sima nang hita maradia songon naung pinatikon ni debata dipatik na paupatoni. jadi hari Minggui HP ima ari haheheon ni Kristus jala ima torus gabe ari nabadia dihita Tutu ai guaran ni minggu pe marharoroa sian hata Domingo lapatanna ari ni Tuhani ari ni Tuhan ari ima tutu ari paradianan ni lausima ari haheheon ni Tuhani Bohado hurwa di bain debata di hari Minggui. di hari Minggu do haluao ni sahat tuhita dung hehe tuhata sian hamatean anggo sohehe tuhatai sian hamatean mari suang do hapor siaunon sada Korintus 15 ayat 4 maddok ai anggo sohehe Kristus sian akan amate rumarma jami tanami laos rumarma nang hapor siauna hapor siamuna Kristus naung hehe. Haleluya. Nung ngatar bodut hamatean. Haleluya. Jala jo hamatea di dia do hamonangan hamonami. Hamatean di dia sorok mi. Ariodo najinadihon ni debata marolopolop jala marlas ni roha mahita. Maredde mahita
marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni to di porbadia na tumo palangi doh tanoon. Amen. Siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan, tibul si tutudo siamun ni Jehovah, siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Siamun ni Jehovah do si baen hamonangan, tibul si tutudo siamun ni Jehovah, siamun ni Jehovah do si baen hamonangan. Haleluya. Martamiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite do hami marhite-hite hama matemi, ala disodangi hodo disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami alani haheon mi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo uluan nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomo tu hati uron, sian hamatea tu hanguluan, atok pargogoi mahami, mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Marede mahita.
sangihon hamuma patik ni debata natar surat di Efesus 5 ayat 14 dibaheni ninnado tarsunggul maho natar podom jala hehe maho sian akka namate gabe sodang ni Kristus maho ido sahatna atong rak mangidugugo mahita tutuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon naho bartu patik ni amen maredeta tatopoti madosetta nagudangi tuado pani debata martam yang mahita ale Tuhan debata nabadia jala nabonar para siroha jala partalup ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham dihami dibaheni sai sesama sude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham hati goran na pinatupa ni anak mudo pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli hami akan nahinokop mi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-baga ni debata taringo tu hasani dosata songonodo pakaholongion ni debata di portibion pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana asa ngapon ma di debata na di gijang amen maredde hita tabigi mahatani debata ima turpuk epistel di tonga-tonga ni minggu pasca na parjoloon natar surat di pasal men 115 ayat sia sahatu ayat 10 elu marsikat soring mahita majaha yang goho ale Israel marhaporu satu Jahoba doho
ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Hamu ale akka namak kabari Jahoba marhaporu satu Jahoba mahamu ibana do pangurupi doho lobu-lobu nasida. Ibana mamasu-masu akka nama kabiari Jahoba akka namek dot akka nama godang. Akka napinasu pasu dohamu sia Jahoba sitopa akka langit doho tanoon. Dak tagamo pujion ni akka naung mate Jahoba nang sude akka naung tua tutano hasonangani. Disido sahatna martua do akka natu mangihon hatani Tuhan debata jalan nau piopsa. Amen. Are dehita. Taha tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabgabia siat tod di robadia adorak sohabubuhan ido tuhata na tumawan na bernit di pangoman islatus na mati terpajal libana di haup norsilang na tua tubano torudung di tanom
na mula mangolu diare patuluhon na manai tu surgo lahudru tu siam bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disime bana pa mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu do na mate a porsia itu do probadia jala doksa da huria na badia huria hato pangalak Kristen akan na badia doh dasan dosa doh diatai na mandok mula mangolu sogo dagni halak na umate doh dihanguluan na sora suda amen.
BG matiting na maragam di tonga-tonga ni huriata. Sonarita begema titing nama ragam di huriata na parjolo guar ni mingguta ima minggu pesta parjolo parningotan di ari haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Doh topik ni mingguta ikon hehe ibana sian namate Yesus bangkit dari antara orang mati. Napa duahon torop ni par mingguon doh pertanyaan di minggu nau salpu boy mataida di kertas acara manang di slide. Tatangnya koma asalam torop nahita madohoti parmingguon dohot pertanyaan. Napatuluhon pesta parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah. Sadarion Minggu 20 April 2025 ima pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang Paskah. Sadarion papungu pelian tujolo dohita ima pelian bakti Paskah. Tapasahat mayai ano tujolo dung sidung pelian paduahon imano 2 kantong pelian 2A songon nasomal do pelian 2B tapasaha matong di jolo jala marsogot Senin 21 April 2025 tong domar punguhita di garejon ima pesta paduahon di paringautan haheon di Tuhan Yesus masuk pukul 10 molo adong naukap rohata mabuan kopi manang tes manang lapet manang snack lao tu snack sidung parminggon di pasahat huriat dama mauliate godang. Nah popaton pertanyaan week di hari Kamis 24 April 2025 nanengro na parjolo ima week sada dohot paduahon di bagas ni keluarga Nyonya Manurung inang Borus Torus manang Opung Martin alamat Jalan Sutomo. Na paduahon di week tolu dohot week opat ni huriata ima di keluarga Amang Sandro na 70 inangi Borus Yahan merlamat di Sakar Nihuta tabua beba bibel dohot bukwe deta. Nah palimahon pertanyaan lansia di hari Sabtu 26 April 2025 di Patu Pado pertanyaan lansia masuk pukul onom manogot alani tu sude lansia na adong di huriat tahun asara pria mahita madohoti. Nah penopon rapot panitia pembangunan sadarion dung sidung parminggota tinggal majohita panitia pembangunan lau mangarapoton akan nanaing siulahonota Arab rohanami diamanami dohot inanami akka panitia pembangunan asa tinggal majohita tatangnya koma dengan totong parsaurata napapituhon akka subangan narona parjolo tajalo do subangan sian keluarga Amang butar-butar inang Boru Lubis ima 2 buah mic wireless khusus untuk pelayanan sekolah minggu napaduahon sian keluarga Amang Pakpahan inang Boru Tapu Bolon manang Toba Salon ima alat-alat kebersihan toilet ni huriata. Mulai tema di pasat huriata tu keluarga nama ngaleon sumbangan. Napa waluhon rapot kategorial remaja naposo saresot. Na di hari Minggu 10 April 2025 nong salpu dengan do mardalan rapot kategorial remaja naposo saresot. Jala terpilit do nagabe pengurus dian nipunguan remaja naposo saresot iman naparjolo Mikael Sianipar ketua sian HKBP Soposurung napaduahon Maria Pardede songon sekretaris sian HKBP Soposurung jalan napatuluhon Diori Silalahi ima bedahara sian HKBP Sibodiala tatangnya konma dengan punganon jalalam turinggasna nang yana kota lau madohotisa. Kami juga mengajak seluruh remaja naposo gereja kita supaya ikut dalam punguan remaja naposo PA remaja naposo yang dilaksanakan setiap hari Jumat masuk pukul 7 malam. Napasiahon ruas Namar Said di Pangido Matu sude hita ruas nihuriata asa tatangnya konma sude ruas nihuria natongon di bagasan Parsahiton asa tumibu mandasida hipas jalaboy rak marsaur dohot hita muse ima naparjolo amang tesian ipar sian wiksada dohot amang Hanes Majuta sian wiksada. Napa sapuluhon ucapan selamat ulang tahun ma di akan namar ulang tahun baik ulang tahun kelahiran nang Pardongan Saripion di bagasan Saminggu nau salpu ima di 20 April 2025 di lehon ma tuhata ma tuhita hahipason gajang niumur dohot ragam ni akka pasu-pasuna hata ni debata di akan namar ulang tahun tersurat ma di Parjamita tolu ayat 10 sadaa alai yang goibana denggado sahlu nai dibahen
ditiki halehetana. Amin. Songon daftar ruas nomor ulang tahun boy ma taida di kertas acara tamanang di slide. Titing tabahan apa namang ihut tajalado songon bakti paskah tu laun diakonian ihuriata sian bimbingan belajar Soni Sugema College SC Balige godangna 30 sak boras di pasahat Mai Marsogot di parmingguan paskah na paduahon. Namang ihut dung sipul jami tahun di pasahat ma tu sekolah minggu untuk mempersembahkan lagu pujian manang tarian dungi lanjut mamuse tu korama nang inang Saudi. Songon titing parhepengon keuangan gereja boy mataida di kertas acarata. Songon ima titing namasa dihita di minggu ta sadarion mola tema di pasat huriata tu saluhut ruas ni huria na pasahaton pelean gugu taon nang hamulateon. Sayang giat ma ditabay di bata pasu-pasuna tu hita molarong na hurang lobi di panuraton goar godang ni parhepengon boy mata patakas lau panegatot tu minggu nanengro mulai tema di pasak ma tu sekolah minggu.
Mari di mahita hut papungu pilihan.
Tang Yang Maha. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudena. Selamat Paskah madihita. Atit bihadang masih jalan bebehita amanginang juta jalan majo habirang dohot siamute. Tadok ma selamat Paskah madihamu. Ayo lo do sipata rotu gereja udul tas nai beni son alai ni sa pingai dan sise sipata amanami inanami suang soni nang danak sekolah minggu. Halo anak-anak, hai, halo, hai. Buka majo hatani di bata di hita. Oh ya, nanti remaja ini. Halo remaja na poso. Halo remaja na poso. Aja godo nak inget demu neba malapak. Buka majo hatani di bata di hita. Nagabe ojahan ni parsaurata di bagasan sadarion. Imana dienet sian buku ni si Yohanes bidu 20. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Yohanes 20 ayat sada sahatu ayat 10 tangi hokamu maasa hujahahon dihita. Dungi di hari parjolo dung salpu ari sabat laho masih Maria Magdalena sogotni dinaholomi dope tu tanomane jadi di idama naung dihidat batui sian tanomane. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus doho si sean nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus doho si sean nasadanari jadi sahat manasida tu tanomane. Narak marlojong do naduai gabe marha joloan do si sean nasada nahumatop sian si Petrus gabe parjolo maibana sahatu tanomane jadi dipauduk madirina di idama peak aka pangalilit alai dang bongot ibana romanang si Petrus sian pudina dibongote mata nomani jadi di idama peak aka pangaliliti anggoseka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna disipe asa bongot nang sisean nasada naung parjolo sahatu tanomani dipanot noti gabe porsea maibana aidang dope dia tu sinasida hata ni surati nama dok ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisean naduai ido iyanggo sahatna. Kristus bangkit. Haleluya. Nakinga balik dati. Dia bangkit, benar-benar bangkit. Atau taulah ko majo. Kristus bangkit. Dia bangkit. Iya. Unang lubahita. Haleluya yang katangan na. Kristus bangkit. Haleluya. Ido. Amang inang parjolo upasaha majo mauliate tu inang situa boru saragi dohot di inang gultom boru manurung naung mangalehon 510 butir tolor lahot tuha perluan ni buha-buha ijuk di bagasan sadarion. Memang buha bahenon amang inang molodang sian huria pei haluar sudedora hitama boto ala tongon minus donuaing huriata alai asa unang mangorui nang las niroha ni akka sekolah minggu nang ama remaja na poso tarlumobi akaina nakingan semangat 45 ate lau mengaluli tolor ba ni usaha homa
laho manise manangise naukap rohana moliate Madinah sida doho disude aka ruas ni huriata naung mangaleho nakingan nang aka hadia tu sikola minggu suang soni nang tu remaja na poso suang soni nang tu ama dohot aka ina las marohata aka amang inang ala memang nang di bagasan sadarion di pataru debatado hita di bagasan las ni roha ala ni haheheon ni Kristusi ala ni haheheon ni Kristusi amang inang setiap kita bicara tentang kebangkitan Kristus maka kita akan bicara tentang kuburnya yang kosong. Berita tentang kubur kosong ini pasti menggemparkan. Mengapa? Aut sugarion masa di tonga-tonga ni hita halak batak dan binoto be manang songod dia hararat ni beritaon. Pasti sudah tersebar ada mayat yang dicuri dan pasti itu dicurigai untuk ilmu hitam. Ay masuk akal lo memang jika dikaitkan ke sana. Puasa, kenapa? Karena untuk apa juga orang mencuri mayat? Kecuali kalau diketahui ada emas yang melekat di gigi. Ada emas yang melekat di jari. Apalagi bolu na tua-tua na jolo ate. Molo isarana dang arong be ipon na siya ada. Biasa doi digati dohot gigi mas. Jadi bolu ngay gati be nginginay dohot gigi mas. Ngasing be makatayon. Sayur nami buncis. Jala tes manis sope manis. Indah-indah nama asa song nomor hilong nang gigi mas i. Tapi kalau misalnya itu diketahui masuk akal kalau misalnya kuburan digali. Kenapa? Ada orang yang mengingat, adong do ngingi mas ni opungin aja lu. Ibu kema kuburan nih, ibu gigi masih. Ayah bereng. Itori halima kuburan ikan, hato-hato berlojong aka pinoparna. Ngi dia ngingi mas diopungi, itori na to perjolo, itori na dulu perjolo. Apa yang ngibaw to? Nungga dibuat aka pacakul nama buka kuburan ini, kalahi perjolo. Alanido amanami inanami akan ang lansia lausomat nang si paingot mula dong ngingi mas muna manang ipom mas manang akan namar mas teroko kamu tu akapinopar munai tema buat tamu mai haduan unang pola kubur au sojolo icopot tamui no gabi beda nang tong dia kapinopar ai sina mabuat ngingi mas diopungi sotungin. Nah alani do aka amang inang gabi berita na tersar doon nang di si Maria. Ai di dokoni bena do tajahajo ayat 2 sude aro tahe di dok di ayat 2 manopot si Simon Petrus do si Sean da sadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida dan binoto manang tu dia nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna masakan Tuhan bisa dibuat masakan Tuhan bisa dicuri masakan Tuhan bisa diambil. Boy do ditako Tuhani sia rohamuna kamanginang. Boy do. Daw. Boy. Daw. Daw boy.
Molo adong nama doko boy, adong ma mungkin pangarimangon di bagasan pikiran nang roha, gabe di dogma boy. Alai molo di dok dang nang adong matong pangarimangon di roha nang pikiran, ubahen na di dok dang. Alai boy dodo honokku amang inang tung peta dok boy, isarana akahal na asingon boy manako debatasian roha nang pikirata, alai anggo sasitong na anggo sian hadirionna. Manusia itu adalah homo religius. Artinya bahwa manusia itu pada hakikatnya adalah manusia penyembah yang tidak akan pernah bisa tidak menyembah sesuatu. Rangai ya hupat orang, bahkan ateis sendiri pun sebenarnya adalah makhluk penyembah, yaitu menyembah dirinya sendiri atau menyembah manusia. Itu alana adong dosa halak napister mangguritos sada buku na berjudul Homo Deus. Ladang terpikir honni ibana di dia do debata, jala di dia do huaso di debata. Gabi di dok ibana ma sasi tonga jolmaido debata. Homo Deus. Alai adong matong halak napistar di pa ihut-ihut ma sejarah ni akajolma namar Tuhanon dungi di dok ibana mas ada kesimpulan bahwa memang manusia itu adalah homo religius, artinya makhluk penyembah. Saya katakan sekali lagi, bahkan ateis sendiri pun adalah makhluk manusia penyembah. Dia mengganti Allah menjadi manusia itu sendiri yang ia percayai. Itu alana molotadok boy do ditako debata, mula dong nama dok boy, mula dong nama dok dang boy, nunga adong pemahamata pribadi lepas pribadi. Alena gabe muncul dia sukun, masakan Tuhan bisa diambil, masakan Tuhan bisa dicuri, masakan Tuhan bisa dibuat. Tapi tentu kita semua paham apa maksud Maria di situ, bahwa mayat Yesuslah yang telah diambil atau dicuri. Nagabe suku-suku muse amang inang ise nama nako, ise nama buat. Kepentingan apa sehingga mayat Yesus harus dicuri atau diambil? Alih-alih menuduh orang lain mencuri, bukankah lebih baik kita transparan? Alih-alih menuduh orang lain mencuri, bukankah lebih baik kita transparan? Transparan songo dia indang padita aina sota rida do ima da tutuh akana sota rida on perlu do memang siluluan alanido dilului ma di dia do Yesus. Bukti-bukti sudah ada. Dia mai taida majo aka amang inang ayat 5 1 ayat 7. Tajaha majo ayat 5 ayat 6 dohot ayat 7 2 ton. Jadi di pauduk madirina di idama peak aka pangalilit alai dang bongot ibana Roma nang si Petrus sian pudina di bongoti mata nomani, jadi di idama peak aka pangaliliti anggo sekka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti ngadong bukti-bukti. Manakah itu? Kain kapan terletak di tanah? Di ayat 5. Di idama peak aka pangaliliti. Di bahasa Indonesia diterjemahkan kain kapan terletak di tanah. Itu yang pertama.
Yang kedua, kain peluh terletak dekat kain kafan. Itu di ayat 7. Anggo sekka pana putini uluna. Terjemahan bahasa Indonesia, kain peluh. Artinya bukti-bukti itu sudah ada di situ. Oleh karena itu, kalau bukti-bukti sudah ada, berarti kemungkinan akan muncul. Yang pertama, kalau dia dicuri, kenapa pula kain-kainnya ditinggalkan? Bukankah itu aneh? Masakan pencuri hanya membawa tubuh itu begitu saja, tanpa kain kafan, tanpa kain peluh. Tapi dihamu amang inang ay molo di tradisi nialahi mayat dililit dohot kain kafan. Dan songok kita ketes marjas markebaya kari lo kan alay ang halahi kain kafan do dililit to. Itu berarti mayati saya marah. Tengke saya marah do bangi. Untuk apa seorang pencuri mengambil waktu, menyempatkan, membuka kain kafan, lalu menggulung kembali dengan rapi, lalu meletakkan di situ? Untuk apa seorang pencuri membuka kain peluh yang di kepala Yesus, lalu menggulung dengan rapi dan meletakkannya di situ? Untuk apa? Gak boleh manako isarana, itu hato-hato mayangkak mayato. Dan pasti itu tidak hanya satu orang. Kalau dia panakko, manang pencuri, itu kemungkinan. Oleh karena itu, diingat-ingatlah lagi apa yang dikatakan Yesus pada saat dia hidup. Dan benarlah bahwa ia akan bangkit pada hari yang ketiga. Berarti dari semua bukti-bukti dan kemungkinan-kemungkinan itu, berarti ini menjurus kepada hal yang kedua, bahwa genaplah apa yang dikatakan Yesus, dia bangkit. Kristus bangkit. Ada yang sibe tangan nak. Kristus bangkit. Alana neli horoah. Jadi arong gojolma. Jam obat nakin mungkin rangadungo. Pelajak kadet denetor remaja naposo. Remaja naposo, hentikanlah HP-mu. Betul lah. 24 jam kau pegang HP-mu itu. Hanya di ibadah sajanya kau letakkan dia. Bilang dulu sama pacarmu itu, tunggu ya sayang. Molo sai digogoi dope terdokon. You and me and. Masakan untuk Tuhan saja hatimu tidak bisa kau kasih. Padahal Tuhan kita itu sampai mati untuk mengkokop engkau. Hanya 1 jam saja. Paling lama 2 jam. Paling lama juga 4 jam seperti hari Jumat yang lalu. Kan gitu. 24 jam. Kau punya waktu untuk memegang hati. Berilah dulu hatimu untuk Kristus dan Satan. Yesus bangkit, pusara terbuka. Alani tede hojo aka amang inang edeta nomor 54 ima di acara nomor tolui. Nomor 54 ale todiku nau hehe tuhamu lunga di tabando banua toro. Parmusik ngami bekam. Nomor 54. Ale tondiku nang hehe
tolu tahabur juhon. Tahabur juhon mangalo dosata jala Tuhan Yesus dongata itu hatai pamonangonang dohita sude pamonangonna dohita sude tahabur juhon mangalo dosata jala tabaen Tuhan Yesus dongata pos marohata dituhatai pamonangonna do hita sude bohado aka amang inang remaja na poso bulung di edetai dido pamonangon na do hita sude. Karena setiap kali ada pertanyaan, apakah kita yakin bahwa kita telah dimenangkan? Apakah kita yakin bahwa kita akan ke surga? Maka ini pertanyaan yang tidak bisa dijawab dengan serta-merta. Karena kita akan ragu dan terus akan ragu. Bagaimana tidak ragu inang pendeta? Aigo dosa dope nang pangalahon iba. Ido alana dido edetai tahabur juhon mangalo dosata jala tabaen Tuhan Yesus dongata. Sahatuna mate hita amang inang porsea mahita lasobui hita tigor toktong sahatuna mate dia dopan ni Tuhani. Ala disido aka amang inang ikon rotu hatai laho manopot tita gabe jolma ibana jala olo ibana disilakon asa dihamonako kita. Dan kebangkitan Kristus itulah sebenarnya inti daripada kekristenan. Semuanya sudah jelas. Yesus bangkit, pusara terbuka. Semuanya sudah transparan. Tidak ada lagi teka-teki bahwa inilah yang dikatakan Yesus, ia bangkit dari kubur. Maka seruan Hosiana pada minggu yang lalu, yaitu di Minggu Palmarum. Di Minggu Palmarum kita menyerukan Hosiana yang berarti Tuhan selamatkan kami, Tuhan urupi kami, Tuhan selamatkan aku. Kini jawaban itu telah nyata. Kita telah diselamatkan karena Kristus bangkit. Inilah jawaban untuk seruan Minggu Palmarum itu. Hosiana. Itulah sebabnya 1 Korintus 15 ayat 14 berkata, tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Inti kekristenan kita itu adalah kebangkitan Kristus, amang inang remaja dan naposo bulung. Sia-sialah iman kita ini. Sia-sialah juga pemberitaan kami kalau Kristus tidak dibangkitkan. Dan lihatlah amang inang bahwa seluruh rangkaian minggu berpuncak
di kebangkitan. Berpuncak di kebangkitan. Septuagesima 70 hari adorang haheheon. Sexagesima 60 hari adorang haheheon. Estomihi 50 hari adorang haheheon. Masuk maibana tu masa passion. Ima mulai invokavit remini secere okuli letare judika palmarum. Alay taingot ma amang inang adorang so masuk tu Paskah, adorang so masuk tu Paskah ditiki menjerit kita Hosianna di Minggu Palmarum. Sebelum masuk ibadah tu Minggu Paskah ikon laluotado Jumat Agung. Nomor 8 bahwa antara teriakan Hosianna di Minggu Palmarum dengan Paskah teriakan kemenangan karena Kristus bangkit, ada hal yang harus dilalui, yaitu Jumat Agung, yaitu masa penyaliban. Dan ternyata jalan salib itulah cara Yesus untuk menolong. Dan ternyata jalan salib itulah cara Yesus untuk menyelamatkan kita. Itulah sebabnya saya katakan, hanya 1 jam saja remaja Naposo, diminta Tuhan waktumu, masakan engkau tidak bisa mengalihkan hatimu dari HP sucimu itu. Oleh karena itu amang inang remaja Naposo Bulung, sebagai umat Kristen, ketika kita sudah kembali ke rumah, ketika kita sudah kembali ke pekerjaan, ketika kita sudah kembali kepada kehidupan kita bersama masyarakat, ingatlah senantiasa bahwa tidak ada kemenangan tanpa via dolorosa. Jika kita ingin menjadi pemenang yang sejati, karena Kristus mengajarkan itu kepada kita. Sebab Yesus menempuh jalan yang harus dilalui untuk puncak kemenangan, dan itu juga yang diajarkan kepada kita. Salib dan kebangkitan, salib dan kemenangan. Bahwa hidup tidak berakhir di kematian, tetapi hidup akan masuk kembali kepada hidup itu juga. Kristus bangkit. Dia bangkit. Kristus bangkit. Dia bangkit. Kita berdoa. Engkau ya Yesus, Tuhan kami, yang benar-benar bangkit. Meskipun banyak hal yang membuat kami ragu, tetapi tolonglah kami ya Tuhan, agar iman kami diteguhkan melalui perayaan demi perayaan. Dan biarkan hal-hal yang lain itu, yang menarik hati dan pikiran kami, yang membuat keraguan itu, jadinya menguasai iman kami. Tetapi biarlah, melalui perayaan demi perayaan, hati kami semakin diteguhkan, iman kami semakin dikuatkan bahwa meskipun kami adalah orang-orang yang lemah, yang selalu tergoda untuk jatuh di dalam dosa, tetapi kami memohon ya Kristus, ajarlah kami untuk berdiri kembali dan berjalan di jalan bersama-sama dengan Engkau. Kami tidak mampu untuk menanggung salib itu. Kami memohon ampuni kami atas segala kelemahan kami. Dan kiranya Engkau menuntun kami. Demikian juga anak-anak kami yang sekolah minggu. Biarlah Engkau ya Tuhan yang akan menuntun mereka, menuntun iman mereka, sehingga mereka akan bertumbuh menjadi anak-anak yang setia kepada Kristus.
Demikian juga kami berdoa untuk anak-anak kami yang remaja dan naposo. Jangan biarkan anak-anak kami ini ya Tuhan akan tergoda untuk memberikan hati dan imannya kepada yang lain. Tetapi kami memohon, biarlah Engkau meneguhkan iman mereka, sehingga anak-anak kami, remaja dan naposo, menjadi murid-murid Kristus yang setia. Bahkan kelak ketika mereka akan meninggalkan tempat ini untuk merantau, melanjutkan kehidupan mereka di berbagai perkuliahan, kami memohon Tuhan menolong hati mereka. Kami memohon Tuhan menolong iman mereka. Kami juga berdoa untuk seluruh jemaat-Mu. Biarlah Engkau yang menuntun kami di setiap seluk-beluk kehidupan kami ya Tuhan. Di pekerjaan kami, di pertemanan kami, di tengah-tengah masyarakat, di Huria, di Parmargaon, dan yang lainnya. Kiranya biarlah nama Tuhan yang dimuliakan. Terpujilah Engkau ya Kristus, Engkau yang bangkit, benar-benar bangkit, demi kami, umat yang Engkau kasihi. Amin. Mari demahita, huhut papungu pelean, patuluhon dohot tu bakti Paskah.
dohon ayat sada jongjong mahita sudena. Tatangnya koma piliata martangian mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doh na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasaya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate ma rohanami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuho ko hami padua lihon sian godang niasi ni roham tu pakirimon na mangolu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua jala si pangolu anak midi hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si hutonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolisi. Talu hamatean ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugoy. Iba na do manugiho kami siyan hamatean tu haheheon sugut. Alan iubahin hupangido hami. Saya si maroham. Patogu mahapor siyaon nami maniop barita na ulii. Asaw nang ganggurohan nami di nahubolo sami hamateani. Say sungguli marohan nami dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami siyan parrohaon na buruki. Asa tarulaho kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli. Na mameritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akka na pedem roha. Jala hehe siyan dosa nabe. Say papos marohan nami makaporsiay. Nang mardame jala mardomu hami tuho. Ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohan nami. Top pamarohan na iyas dohot todi na marsihohot di bagasak kami. Asa tarhajot jokok kami. Nang pitor hami alani hati goran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangolo di hami. Asa tarapul rohan nami marningot akadongan nami naung jumolo ni alapmi. Jala asa tarapul rohan nami manaon si taonon dihasya ng anon. Saya puli maaka na matean, na dangol, na pogos, na somarina, aka na mabalu, dohot aka na malungun tu Banua Gijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to giho tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor hon ma damena tutodim. Horas madihita, amanami inanami, nungataida nakisi kola minggu di joloon, molotung ukap do perohata lao mangalehon saotik, molotung ukap do perohata mangalehon saotik, Roma hita tu jolo mangalehon aka amang inang. Mauleate madihita, ibe musik ma. Akanang inang molo ukap do perohata mangaleo saotik tapataru matujolo. Tapataru matujolo amang inang.